Memorandum of Understanding Kuntra Gamapan Kuyak Pinadana Northeast Development Summit Western Trade. India के प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस अमसुंग INA के लेखित्रब लामी सिंह दे इकाई कुमनब उठ्रे NSNIM अमदी इंडिया गवर्नमेंट अनि के मरक्ता इनकिबा फ्रेमवर्क एग्रीमेंट की वारोल मणिपुर मियाम द खंगनबा भारत की प्रेसिडेंट मणिपुर प्रदेश कांग्रेस कमिटी न तक्सिनख्रे अमसुंग तरामथु सुबह मणिपुर पोलो इंटरनेशनल इम्फाल की पोलो ग्राउंड हौख्रे मणिपुर की सानरो सिंह सम इंडिया टीम बी ना इंग्लैंड बु निपान अहुम द थोइख्रे खुरुमजरी मियंग ताबिदब मयाम पुनमक पुतरामना ओक्सरी हाउसिंग असिगी मरुएबा पाउसिंग संदोना पिजरी तोंगान तोंगान कंपनी सिंगा मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग कुंट्रागा मापन खुयक पिनादुना नॉर्थ ईस्ट डेवलपमेंट समिट लोसिन क्रे चीफ मिनिस्टर थाजबगी वांगमदा माई पाकपनि हाना सिंथा क्रे ngarangdagi hauna sangai festival ga mari lenana city convention center da chatharakiba north east development summit losinbagi tharamda chief minister N Biren health and family welfare gi minister L Zaintu Kumar MLA L Rameswar donor gi secretary Navin Brahman Singh Mamiya Singh Saruk yakhe ngasi khuyak pinabada yaukeba sing adugi manungda ukhul district tagi chromite lautopagi ayaba Sandil amadi ukhul district ta cement factory linkatpa FRL garment making unit linkatpa spices and food processing factory semgatpa drug amadi pharmaceutical unit linkatpa electronic design in Manipur hokdokpa cyber security center semgatpa UK gi farm amaga private university linkatpa cable car amadi shopping mall sagatpa sterasida sa sandal amadi agar thaduna factory thamna bathaba paikatpa wadige biofuel puthokpa Mored International Hospital sagatpa Caesar Institute of Medical Science linkatpa mobile health care gi matangda mathau taba tengmang pinaba amadi chromite lauthupagi ayaba nasingma sing yauri ngasi sign tonaba aduda India gi mapan gi farm kaya yawbata natana India gi multinational company kaya amasu yawki khuyak pinaraba matungda chief minister na handak pangtholiba north east development summit asi thazabagi wamada mai paklei masina awang nopok lamdamda anoba mayol ama pibaga loina lamdam asigi leijariba potential sing miyam na khangan mangamle masak naba miyo singna Manipur amadi awang nongpok lamdambu khangduna sel thadabagi apama phongdorapa asi laibak phabani haibaga loina na summit asina pigedaba kanabagi matangda wafam kaya phongdokhi 5 session focusing on areas of trade and investment, connectivity and infrastructure development, tourism development in the region, skill development, capacity building and entrepreneurship were successfully held. I attended dignitaries and luminaries who attended the summit and I made this session engaging and inspiring. I am certain that the positive outcomes from this summit will transform the business and the development environment of the Northeast region in general and Manipur in particular. Ngasi nini sanba nimit ke ayuki aham session trade and investment developing northeast region as a growth region top India's economy haibasida khana nainaba mifam ama pangthokhi tharam adida tongan chungan ba lamda khang heraba mapalam digi lakpa miye kana saruk yakhi ani suba session the connectivity and infrastructure development haibasida khana nainaba mifam ama works minister TS Biswajana hokdokhi Works Minister TS Biswajana promising the phongdokhibada lamdam asida leidiba human resource amade natural resource sing asi ningthina industrialized tawduna lamdam asigi sel thunge phibam da hengat handuna amadi sakhot makairom da mangjil thana satpa ngamnaba summit asi pangthokpune Manipur asi mangi miyam da hena khanganaba amadi lamdam asigi phajaba singbu uhannaba khonabagi khongthang amani haikhi kaya ki mamang dagi akoi explore tobang maktaba akoi leba potential adug human resources aduga akoi mineral resources mayam puna maksing si akoi leba industrialized hub ama akoi sema ganda akoi leba akoi unemployed youth sing aduga sigi akoi economy amadi akoi GDP se hengala le har kanda akoi lebak sida akoi shanti amadi infrastructure ki oro chakot thorangi produkta lagana bagi amadi akoi local entrepreneurs sing siga akoi tied up tawre har kanda aduga state ta su economy wang hoba aduga mapanda laiba mi singsna su akoi Manipur se masak munna khangmina bagi
अखोगी वाखलोन गलोना अखोगी समिट अछि पांगथोकचबनी Summit adu saruk yakiba Moregi Border Trade Chamber of Commerce ki President B second pangtholeba summit asina imlol nari ba lebak singalalo edik tawbada hanadigi hena phagat hamangam lagani haiki बहुत बॉर्डर है। बॉर्डर में वहाँ बिजनेस का सिस्टम अलग है, यहाँ सिस्टम अलग है। वहाँ का सिस्टम कैसे फ्री पास है, फ्री पास में आदमी जा सकते हैं अपना बिजनेस कर सकते हैं। मगर यहाँ में आप लोग का जो एंट्री वीज़ा अभी तक अलाउड नहीं किया है। Numini ki kongsa ngarang Imphal da thunglukiba Bharat ki President Ramnath Kovind na ngasi Moirang da leba Prithvi ki anisba lanzau da Indian National Army na ahan ba India ki firal singkhat ki ba mafam ama oriba Moirang da leba INA Artists Memorial Complex da Netaji Subhash Chandra Bose amasung INA ki lekhida ba lamni sini kai khumna ba utkrai ayupung apamini ni phumanga taba matam da Moirang ngang khalawai da leba Hemam Nilamani Singh Sports Complex sa helicopter da thunglaki President ki Kongsat Aduda First Lady Savita Kovind, Governor Dr. Nazma Heptullah, Chief Minister N. Biren Su Loinaraki, President INA ki Museum amasung Moirang ki Kanglasu Yengsin ki Art and Culture ki Official Singna Malem ki Anis Subalanzau da Imphal Sona ki ba Lanpam amasung INA ki Lamu Singh History President na Tamki President na Museum ki Visitor Bukta Netaji Subhash Chandra Bose ki Lamjing Makha da Mama Lebak India bo Maning Makha Tamnaba Kathokiba Thauna Faraba INA ki Lamu Singh mafam nikai kumnaba uli Monument asina INA ki Thauna Faba Singh aikhoida ningsing hanbaga loinana Lebak asigi thabak tawnaba ki dama asirwa warib ama aikhoida laholi habu wafam iramki Panmaya India ki President amana INA Complex yang masili singa masamapan Humrani Thoi ki October kuntraga mathoida BB Girina yang silon laba matungda Ramnath Kovind na Anisoba India ki President ni Manipur Sangai Festival ke thorom yawba lakiba Bharat ki President Ramnath Kovind ga Manipur Pradesh Congress Committee ki mihu singa unaduna Bharat Sarkar amadi NSN IM ani gi marakta inakiba framework agreement ke warol Manipur miyam da khangandana thamagi matangda memorandum ama pisin khre hana MP susi ki President TN Hokip na phongdokrai Congress Bhavan na pangthokiba pawgi mifam aduda Congress Legislative Party ke lusing okram ibobi amadi hanagi MLA NG Bijoy RK Anand Saruk yaki President TN Hokip na ngasi ayuk Bharat ki President Ramnath Kovind ga unaduna center da BJP na lusinguna paliba sarkar asina transparency leiba sarkar ni haina tatana palabasu NSN IM ga inariba framework agreement ki warol miyam da khangandana losinuna thamli haiba wafam thamki Congress Party na pisin kiba memorandum amadi party ki maikedi ki thamki wafam sing President masamak thamu singna yaning ulaki amaramda all political party mifam yangona ba Manipur ki Chief Minister N Birena Batun torokpadigi Congress Party ki mi ahum saruk yaki mifam matungda NPF ki lekhai ta daba wafam kaya miyam uthoraki drafting committee ke chairman oriba Deputy Chief Minister Y Joy Kumar na Congress Party ki hanegi MLA Dr. NG Bijoy drafting committee de yangona ba ayi bacharol piraki leba ki issue oibana drafting committee na hairekiba wafam Congress Party ki political affairs committee ki mifam na kupna khanaki PSC na Manipur da BJP amadi NPF ani ki marakta lekhai ta daba wafam leibana kariguma problem thorakpada pen daba lakani haba wafam drafting committee ki chairman da ayi bacharol amukhana pisin khre haire Manamakata na Manipur Sarkar ke Chief Secretary RR Rasmi na mamang thagi kungamanga da Manipur Sarkar ke Parliamentary Secretary L Sushindro Sabam Subhash Chandra Kasim Basum KLSO amadi awangbo nimaibu Parliamentary Secretary degi lokthokle hain lokthokrabasu makoi mangabu Sarkar amadi lanaina sinba mifam kayada Parliamentary Secretary wena adumak sakhangle makoi manga ki mathakti Indian Constitution ki makha disqualified togodabani amadi Manipur ke Governor na Election Commission of India da disqualified tongona bataksin bio haike Work agreement ki matang asi thuk tuna thambasi BJP sarkar di transparency hai banatra asigumba ekhoi North East ki state balkanization of the North East to khai tabagi lakadu port sida karigi damakta secret oina thambano masi sovereign mapuna government of India da pressure PBO haina ekhoi na request tore ekhoi ki interaction do da yaningba personally lei Amaramda Congress Legislature Party ki lusing okram ibobina lup amagi
problem solve tauna ba khona bada atopa wathok ama thona ba sinbi gano haiba wa from Bharat Sarkar da thamkrabani Congress Party framework agreement ki mayok to laibana te agreement adu da yawri ba masak sing aduna Manipur gi apun ba saktam da kairoi da ba oragadi athubada permanent solution ama purakpada taramna oi Election Commission of India na sakhang laba Naga People Front Party asigi manifesto da Manipur gi apun ba gi saktam kairak pa yabagi wa from yawri Manipur gi all political party ki mefam ge drafting committee na Prime Minister amadi Home Minister da pisin gadoriba memorandum ajuda NPF ki asemo wafam mayek sengde amaramda hauzik Manipur da paliba BJP government asina corruption ge mayok ta sauna lepkani haina tatana lauri Congress Party na su corruption muthana ba khona bada sarkar asida pangba ba mating pangani aduba sarkar na matamatam gi department singe thabak lobada thamoi senga tobiyu haiki all political party gi memorandum ama prepare tawribse akhoi Delhi da satpa Prime Minister unaba Home Minister unaba madula khoi suk yaw roi haijabagi wana chade NPF se apun ba common memorandum ama prepare tawrise mokhoi ju yarabra moi ada Prime Minister unna chapada state sigi interest yenga moi ju adum yawdra yawroidra hai madugi stand duri da khoina pamjari Education S ki makada sahi kulram adhoc ena thabak tarok laba oza sangwa ga ani December manga fawagi manung de appointment order pidrabadi All Manipur Ad Hoc Employees Association na khongjang sangsilagani hairi Manipur Press Club ta pangthoba pawgi mifam amada association gi convener Mutum Mani Mohana oza sing asi regular taba yare haduna cabinet warep lauduna akhan Nava DPC Power Pangchokre adu election gi model code of conduct lakhibadagi government ki ayaba fangdana leihore Anoba government asin ayaba pirakani ngairakpa sahi ama pharakadore miyabegi menungsi yenglaga akhan naba DPC adugi ayaba piduna athuba matamda appointment order PBO haiki to issue this appointment order as early as far as possible. We are going to strongly stand go to the strong agitations against the government with the people of the Manipur. How kiba sahigi December da haido kiba PWD gi grade 3 amadi 4 post ki khallaba employees sing Manipur government employees lista chalhangada bani hain All Manipur newly appointed employees association lising taraga taruk nanga si khwathung leba PW office mamang da khona sangsin kre association gi vice president Why Sandra Serkar na how kiba December kun homdoi amadi kuntraga mathoida thabak lobagi fallau thoki sahi asigi January ahumda join tawna ba hairak padigi amuk athingba thamlak padigi March taraga tarukta join tawna ba hairak padigi lauki madusu amuk kakhi padigi April kunda posting pibagi ayaba piki adubu April kunga mapanda MZL da sanba matam kharigi oina yahandana thamki masamasagi I card piduna posting pidaba employee sahum nifuga nipan MZL sandriba phaba makhal kayagi khongjang sangsil lagani haiki Sibuk pairga lejeram memang loan itu hatung narga government service ko tawar bne na loan lang narga ngasi mo se akoi karim to yang bidana kibine bes dirga akoi hawa family ko mo ko lakse ab government ki side kari ledige hai ko mo na good response lagadi good se kani lagadi kadi akoi civil society mo na yam narga koi akan Manipur gi miyam na sangai festival gi harau mathoi kana ringai sarak sida IOC gi tender the local transporters si hingbang ngamdabagi phibam lakpadagi khudaktagi All Manipur Petroleum Product Transporters Association na khudaktagi Manipur da thau thaba lawba satpa amadi sangsilakpa leplagani hain laukthokrai ngasai nimidang hotel nimala da pangthokhiba paugi mifam amada association asigi secretary A Tamphayaina IOC na sahi ahum gi oina pangthokpa e tender hayang lauktokadaba asida Manipur ga transporters sing saruk yararoi sahi ahum gi mamangda Thau singkibagi lepkiba bharagi sangdagi sada traga mari hanthana leblakpa security deposit gari amagi lupa lakh ahum oramadagi mangada hengalakpa amadi gari libagi sang yenglaga bhara sabana singba semdo haningba sing mamangde association asin IOC amadi Manipur government ta kayarak hana semdo pina bhaiza khrabasu ngasi phawa kari amata tabidana lakpadagi khonjang sangsinbagi firep lobune IOC ge tender committee na lep ki warep asi mamangasu ai bacharol piduna kayarak hana semdok pina ba haibasu tabi khide masina maram oraga local contractor sing thau singma ngamdabagi phibam lakpana tangai fadana warep asi lobune ngasidagi hauna thau singba malom ge oil depot amadi oil pump singda thau thaba amadi mapadagi thau pusilakwa pun lep lagani haiki akoi gi IOC ga oil
product ka mari lena ba hai tare akoi ne chingi ba thabak si ka mari lena ba kuding mak se ngasi dagi kudak tegi hauna akoi ki member sing dagi akoi ki kano sing loina pullaga ware mama hojik tegi hauna indefinite strike ama hekta tawrisi masina tana akoi gi di kaim to upai leiti hai dana khanar matung da ngasi dagi strike se lokthok sabani Imphal Central Jail manungda Lady Nupi Bandi Singi Damak Mamangi Sarkar ki matam na pangthok lamba vocational training program khata na pangthok khidre masina Nupi Bandi Singh Penadre Hairi jail da lady ngai matam da vocational training program pangthok pa asina makoina jail manung de thor laba matam da masana masaba thabak pije duna hingna bagi lambi pina ba khona rambani hairi jail ki authority khara degi phangma pawgi matung ina Mamangi Congress lenga ki matam da social welfare minister oirambi AK Mirabaina Manipur State Women Development Corporation ge matenga loina jail asida lady Nupi Bandi Singda Tha Taruk ki oina phi tuba amade phi loan bagi vocational training piduna Nupi Singh masana masaba thabak pije duna sentok lambi lehenduna hingna bagi lambi piram bani hairi Tha Taruk ki oiba miyo tara manga na saruk yaduna training program ahum lak pangthokre hairi athuba matam da hana gumna mari lana bas na vocational training program PB duna jail manung da laibi Nupi Bandi Singh na makhoi gi apa mawham sing thamlakle Marang Manipur ke khwaidagi sawba kumai sangai festival hogdokna ba Imphal da lakiba Bharat ke President Ramnath Kovind amadi tourism ke Minister of State Independent Incharge JJ Alphonse Yauna BBIP kaya Imphal airport da thunglakiba aduna maram oiduna flight kaya ki matam thengtha kibadagi miyoi kaya da sauna awaba pikre Bihar dagi RIMS ta gaini PG tamlibi Dr. Nirmala Singh na Imphal dagi Kolkata samnaba flight mahaki mayum patna da ayuk ke pung 3 makhai da satkadaba adu numi yamba matung pung 30 minute kuntra fawa thengtha kibadagi Dr. Nupi aduna tourism ki Minister of State Independent Incharge JJ Alphonse thorakpada akanba mohonda yangdaba phongdoki I'm just talking to him. Okay, it's fine. I'm a doctor. It's fine. Not a sweeper or not anything, not a politician also. Once. I have very important time. I'm leaving my job. I didn't give even the application. I left as such. I understand. I have to go Patna at 2:45. That was the scheduled time. Yeah. And that I have told to my family also. The body is waiting. Otherwise, body will degrade. I am a doctor. I know body will degrade and it will smell. It's still at my home. I have to go. Listen, once the flight doesn't flight lands, then this flight will take off. You give me the written form. I have no authority. No, I come here by competition now. Be giving written form. Ningsing Muyai India ke Prime Minister Narendra Modi na VIP ke culture India de ke matam pumbagi oina mutana ba tongan ba khongthang kaya lakhot khibalai khrabane Thasi kungamari de kungamanga faba nimin ini somna New Delhi thathagadaba CPI ke National Executive Mifam da hozik Manipur gi ngam khai amasung apun gi saktam da kari akaiba pirakadege haina miyamna mikup na hum singna yengnari ba asigi matang State Secretary Dr. M Narana puthokjuna khanagani hairi mifamasi yauna bagi damak Dr. M Naranga si Imphal thadokrai Miyam khangandana thamliba framework agreement Modi government na thinthadana khangana ba warep sulogani hairi housing pawgi maraktan aten ba break kama Swiss rolls with exotic fillings from Winkies, the cake specialist. Swiss rolls with exotic fillings from Winkies, the cake specialist. Hakchangi labor solapadi producing aktaba hakchang choktarba tumba chaba yaraktaba khong hama nungayaktaba singidaba amatta ngaraba upaidi jolip syrup amasu jolip capsule with changi snabio Ahanba National Awardee Government of India na piba Silver Dew Makhal suna lejare half liter 750 ml 1 liter 2 liter 5 liter and 20 liter jar as an distributor amadi akupa marol Loktak Industrial State Takiel da contact tobiu Panacea Coaching Center, the best and only trusted coaching center in Imphal. Panacea Coaching Center gi oja sing na exam gi sem saba matamda support biki amasung mateng yamna pangbiki. Exam tips, regular mock tests, suggestions amasung study materials sing yamna janaki.
Class 10 थागदबसिंगना मकोक थोंबा ओइनबगिदमक्तदि पेनेशिया सिंगना अमता ngairba coaching center ni miyamna center sida thajaba thambi Manipur miyam ki nungairaba pau Sky Hospital Porompata Chase Medicine amasung Cardiology ki OPD kudong saba leijari ahenba kudong saba galwenna Ops and Gynae amasung ENT ki OPD kudong saba su leijari akupa marol gi damak makhada pijariba phone number natragana reception da tana biduna hana book toksan biho break tumda makhataba pau pizari ahanba sangai international sumangila festival ngasidagi iboyama sumangila sangnenda manipur gi ningthaule sema sana zawbana hodokre sangai festival gi saruka mo oina sahi asidagi ahanbu oina haudiba festival asigi hodokpagi tharamda manipur sta sumangila council gi president and purnima silaima amasung lifetime secretary warepa nabasu sarup yakhi tharmadu da wanganga duna president purnima silaimana numit nipan isu machatagada festival asida punna lila nipan utkene Masigu sumataka sumangi lagi madamda khana nainaduna hiena afaba lambida sangsinabagi tharamsu lilagi mangwanina pangthokani haike ningthaule sema sana zawbana sumangi lana pideba paujilgi sapu wasi yamna kali amasung apikpa angangdegi hawduna ahal oreba mayoi fawa yawba makhalgi medium amani medium asui malemgi thakta yorokpa singthaningai oi documentation amasung recording gi khudong saba piduna lakadaba mirolgi oina phanghanaba honasi haike Sumangila International Thakta ekoi pukhataba ekoi khudimakna masigi dr jemni chongili basing adagi masigu thwai hapiriba ilecha punama manipur government ni makelagi adu mari na punama ekoi samnaraga ba ekoi sumangila international gi level da pukhataba ekoi khudimona honami nasi hawa pamsi su thamje Tungda ahan banumit ki oina sangai artist association gi nungsidabi abem haina mingthon ba sumangi lami yam utki Salibat asigi tang tara taruk amasung taraga tarik kilonaba ahingda sakhangdaba singna ngai khong kunogi thamna pokpi lokondagi yainana balambi da thamba phaubai mai thadok pirambadagi awaba taraba imung anida Manipur Proletariat People's Democratic Union amadi Socialist Student Union of Manipur gi maikaidagi sananaba polam sing jambang pikre awaba taraba kaino thongkhadagi takhelambam athoba amadi kaino thongkhongdagi lasam Mohendro gi imung manungda tembang pibagi tharam aduda Manipur Proletariat ki spokesperson CIS ibohalna phongdokibada mipal tangdana ba Manipur gi hangnaba labuk sing matam supada sanghanduna thamnabagi lambi da mai unsinaba matam asida wana suja nomjaduna sahi amagi sanaba yege daba phau mai thadok piramba haibuse miyabagi lisatnate haiki Manipur Proletariat Democratic Union gi maikaidagi angamba Sing from Anida Pangjana Vigidamaka Laksabani Sumba Awa Tarabasi Parza section Kayanasu Makoibu Mateng Pangminava Haidana Manipur Proletariat Democratic Union Maikidigi Puning Chinjari Handa Pangthok kiba manga saba pansai election da Bisnupur district ki oina mai pakraba adhaksya upadhaksya jila parishad pradhan amadi member sing opagi tharam ama Susanpur district ki manung sanba Sagang Bazar da pangthokre Sagang Bazar da leiba ima ibel sing sinna pangthok kiba tharam adu da hanegi minister N Mangi Bisnupur district ki adhaksya Thanazam Ongbi Ramabai Devi district asigi upadhaksya L Dinesh amadi Boryang jila parishad ki member Marang Mayum Brojena athoba Mithunlan Singh oina sarup yakhi ICARNEC project ki makhada KVK Tamilong Sinna Nomagi Oiba Rabi Croft Thaba Amadi Live Stock ki Matangdra training program ama Longmai part 4 the Labor Peace and Land Community Hall the Pangthokre None area ki Longmi Humdrado Masaruk Yakiba Thoramadu da Ningthamaru Marang Kayasu Yantoke resource person Oina S Senorita Devi Amadi Gaipusung Kamaina Tungan ba Hiram Singda Sugaina Taki District Youth Affairs and Sports Thawal Sinuna Sahi Kudingi Pangtopagum Sahi Asigi Ona Sukunganito Suba District Level Youth Festival Signatraga Taret Come Observation of Communal Harmony Ngasi Wangjing Kodom Popita Level District Sports Complex Tahogdokre
Tharam Aduda Deputy Commissioner Thabal L Nabakiso, District Affairs and Sports Officer Thabal Y Purnimasi Amadi, IRE Wangzinge Principal Rajiv Kumar, Nareng Bamna Atweba Mitulan Singh Oiki, Tharamu Sarugama Oina Cultural Program Kayasu Utpagal National Disaster Response Force Taragan Toy Battalion Getamus Singha, Disaster Thorapa Matamakaran Mi Kangani Haiba demonstration Utki, DC Thabal El Nabakesona, Communal Harmony Purake Hyderabadi Isa Hana Puxel Sauba, Menung Sileva Amadi Tamu Semasangi, Maramasina Naha Singaning Tina Kantaduna, Tungi Apava Amadi Santi Lebaleba Amagi Damak Mipum Kudimanung Sisana Leminaga Bani Haiki. Sing the Susan Sakari Tokoti Tongimba. Sing the Yamini will come in harmony afterwards. Monday, every Isana, 6 pies of the Tripura की बोटाजा नागदा सेनियर जर्नलिस्ट सुदीप दत्ता भौमिकपो त्रिपुरा स्टेट राइफल्स की पर्सनल अमन नोमैना कापतुना हातखिबा थौदोक यानिंगदबा फोंदोक्तुना ऑल मणिपुर वर्किंग जर्नलिस्ट यूनियन ना सिंधुना मणिपुर प्रेस क्लब ता पाउमिसिना वकत खोंजंग संगसिनख्रे लेकिद्रबा सुदीप सियानंता पत्रिका अमदि लोकल टेलीविजन चैनल अमगी रिपोर्टर ने ngarang पर्सनल अदुगा निंगाय संगदानबदगी नोमैना कापतुना हातखिबने यूनियन की वाइस प्रेसिडेंट के सरोज कुमार शर्मा त्रिपुरा दा हंदक पाउमी अमा हातखरबा मतुंगदा सुदीप के मिहार असि यानिंगजे पाउमी सिंह मनिंग तमना अखंग आई अकी अखंग याउदना मथौ तौबा ngamnaba त्रिपुरा गवर्नमेंट ना होनगदबनि हाइखि सिगिबा पाउमी तरुक तुगी केसिंग जुनौना हांगोगा मदु इक्वाली नौनौ तौना बायना पे वारे ताजगिमनि अदुगा ngasi खगी ऑल मणिपुर वर्किंग जर्नलिस्ट ने ngasi ngarang हाथिबा पाउमी हाथिबु यामना स्ट्रांगली कंडेम तवी अदुगा मदर चेनरीबा खगी सिक्योरिटी फोर्स हाइतारे पुलिस की कामु दु चाबा पनिशमेंट पेहनिगी मणिपुर के महिलोसंग स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी कयादा कनागुम सिविल नत्रगा महिलोलुप अमतगी ऑफिस थंबिदनब केसीपी मिलिटरी काउंसिल प्रोग्रेसिव नखंगलक्रे लुप असिगे चेयरमैन सिंखई की चेरोल अमन लुप असिगे स्पेशल टीम ऑपरेशन मंगाल कंगलीपान एजुकेशन इंस्टीट्यूट कयादा करप्शन का मरी लेना अकन यंग संगना लाखिबदा महिलोलुप खरगी हेड ऑफिस न सिंह भागथेंगना स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी खरदा ऑफिस वशिलम थेंगनखी खुनाई असगी महिलो सिंह अफब लंबीदा लमजिंग बतना तना लेबा की अरुब तानफम कयाद हाक्थेंगना मांगजिल थारिबा महिलोलुप कयाबो मिंगसथियनबगी दमा कनागुमा महिलोलुप खरना महै मसिंग तमदा थवाई याबगे महोट सेल पावर मनी पावर अमजी गुंदागी मवोंग कयाना ngaside mahiroi organization kayagi mingchat porebak miya mangda mangthokle mahiroi singi vote khana chainaba kayana akoi masil ge manakti yaknabagi maru hulhalle mahiroi lup ki mingda kanagumba manung mapan gi chilinau singi marumda government department school college kayadigi quota amadi sel lawba kayasu mayak sengna khangbata natana janariba mahiroi lup khara warning thambasu laikra haire लेबाक मियाम अमदी महिरो लुप सिंगे याफनबगी दमक लुप असिना माहि तंबगी एटमॉस्फियर दा अकाइबा पिदनबगी दमक माहि तमम संग सिंगदा ऑफिस स्टेशन बा यारोय हाइबगी वारेप असि लौरपनि हाइरे संगाई फेस्टिवल के मरी लेना निमित निनी सुबना उखरुल के सिरोई अमसुंग कंक्रीट पांगथोकदबा यूथ एडवेंचर एंड स्पोर्ट्स फेस्टिवल की दमक ngasi यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स के डायरेक्टर एन प्रवीणना मिनिथोंग लेब एमएमटीए के ऑफिस के लमथाख्रे टूरिज्म डिपार्टमेंट के मिया मखादा पांगथोकदबा फेस्टिवल असि मटांग दा डायरेक्टर एन प्रवीणना फोंदोरपदा असिगमा फेस्टिवल अमा पांगथोकपा असिना सिमी तमी के मरक्ता अचेत मरी हेना लेहनबा ngamgani हाइखि स्टेट सिगी लेरिबा Since the lakpa youths may see different activities, the signification tawre heraga sigi amato is satam si pano yam saw wokalon se koi hamjai सजिक तंपा की सामोल खुल मयादा था सिगे तरा मंगादा मरी सुबह असम राइफल की कामुगा खुद थोना खरब मतुंग दंगरांग असि भागसांग अमा फंकीबा अदु मसक ममिंग खंगम ngамख्रे पुलिस तगी फंगबा पाउदा लाइखिजब मी असिगे ममिंग ngamilen केबगन सही कुंट्रा कांगपोपी की बी गमनोम दगिने कल्चरल एक्सचेंज मणिपुरी जगोई असि हेना मियामना पामनबा जगोई मखल अमा ओइगनी हाइना पेरिस ता इंस्टीट्यूट हांगदुना मणिपुरी जगोई तंबिदेबी एंजेला सोफिया ना आईएसटीवी न्यूज ता फोंदोरक्टे मणिपुरी जगोई असि जगोई मखल कयादिगे टॉप टॉप अमा ओइरी मसिना पुनिंग दा फारोपोसिंग अदु जगोई खुथांग दा फोंदोप ngamali हाइना फोंदोरक्टे We will construct some some student certificate now together with Imphal. So this is a new plan that the students, my students, they after 2 years or 3 years, they can come to Imphal and to have some certificate, to have some recognition.
and I will continue to teach, and I'm looking forward coming from Manipuri movements going into the contemporary. Lamdam asigi choreographer Manju Elangbamna culture na Manipur malem damasak takri harabasu yokat pibagi lambi de ningchina sembi dabana jagoi pamjaba miyoi sada maudradi jagoi thadolaga hingnabagi lambi romda satnaki masina lamdam asigi culture mangthakna bamasak ama oheli lakadraba mirol gi khanduna aikoi culture bo thamoi segna yokat piba tangai fadi haiki culture kan mana aikoi masak lep tana dum tung koina chatlaga leigadawa potni Manipur degi artistic surroundings na samaina mo somna kan diga adam thaba ada thara kana Manipuri culture se spread tawba adu moina adagi somu laga moi culture so khoina moi u phangba moina so khoi degi tamba phangba Zeri college ki leramba fan khudimak lengak ta sinakrabani na staff sina college tegi mateng amata fangdana leiri haina Zeri college employees association na thadrak pacherol amana khangalakle amaramda college asigi panduna leiriba filing process to beduna Zeri college pasakapa college ama ohena bohona biu haire Housing asigi sanabagi Paulo Bisi. Housing asigi sanabagi Pau Ningthozam Boyai degi hana lobisi. Taramatu Shuba Manipur Polo International gi ngasi ahubu numita India team bi Manipur na England bu maiti papikre Manipur Horse Riding and Polo Association na sinduna Imphal gi mapal kangjibungda India gi team mani amadi mapal leba ki team mari punna team taruk na sharu yaduna ngasi degi Taramatu Shuba Manipur Polo International Tournament si Minister N Birian na hokdokre I declare the 11th Manipur Polo International 2017 open. India B team Manipur ki L Jogendra. The team next team from Argentina, Joe Shelton, Van Illy, Phil Sella, Robin Amaro, and from Morocco, Bedi Kebir, Hicham Zain, Rajiv. From India we have Major Narendra Singh, the USA, Jose Vasquez, Nathan Berube, Nicholas Johnson, Kegan Wells, and Thorambashida Youth Affairs and Sports ki Minister Letpau Hawkip, Minister Kaisi, Hill Area Committee ki Chairman T Thangjalam Hawkip amadi MLA Dr. Sapam Ranjan Su Saruk Yake. Manipur Sangai Festival gamari lenana tha asigi tang kumapal phawa pangthokgadoriba tournament asigi ngasi ahubu numit ki sanakiba match da India team bi Manipur na England bu panjal nipal ahumda maitiba pikhibani match asida mai pakhiba India team bi Manipur ki panjal singadu L atangbana ahanba madi ani suba sakarda panjal mari P ojitna ani suba madi ahum suba sakarda panjal ani sanke atopa panjal ani aduna T Pradeep Kumar amadi S Bimol na ahanba madi ahum suba sakarda sankhibani match asida maiti khiba England gi panjal ahum adu Phil Seller na mari suba sakarda sankhibani hayeng ground asida USA polo team amadi India team A ga exhibition match hoina sanagani. Still you have 30 seconds to go. And Atangba with the ball. Atangba with the ball. Thormasika Marilena Manipur Chief Minister N Birian na phongtok khibada. It is a great privilege and honor for me to be standing here as his historic Mapal Hamsebo, the oldest living polo ground in the world. And I also welcome you here, the fourth capital city of India, Imphal. On behalf of the people of Manipur, I once again take this opportunity to extend a very hearty welcome to all the polo players who have come from different parts of the world. We horse and polo are spiritually behind and found in our ancestral tradition. While being proud of the land that came part of the camp of polo, we are also faced with the serious challenges. Growing population and urbanization have unwittingly done and
habitat of the foreign. Mapa lebaki Bangladesh samadi Myanmar yauna punna kangkut tare na saruk yaduna Khumul Lampak Sports Complex ki Manipur Kang Sangda Kang Federation of India ki miyeng makhada Manipur Kang Association namadi Manipur Sarkar ki Department of Art and Culture namadi Department of Youth Affairs and Sports na sinduna kangkut tare na group ani thokna khaidoktuna tha sigi tang kunma thoi degi sathariba kunipal suba dhana manjuri invitation women kang tournament ki ngasi sanakiba ahanba match da aku kangkutna hailakandi kangkutpu panjal tare tarukta maiti piki ani suba match ki sanakibada kasar kangkutna hojai kangkutpu panjal nipal anida madi ahum suba match ki sanakibadana Gopal Dev kangkut ya iskunna Bangladesh kangkutpu panjal taruk anida maiti piki Amaromda Manipur Sangai Festival ga mari lenana tha sigi tang kunma thoideki kangkut tare ana group ani thokna khaidokuna singjamai kangchang da sathariba ahum suba international invitation kang tournament ki ngasi sanakiba match da Bangladesh kangkutna India team jiribam kangkutpu panjal taruk manga da maichiba pikre hayeng Khumul Lampak kangchang da ahanba match oina India team Manipur kangkut amadi India team hojai kangkut ka sanagani singjamai kangchang dana Myanmar kangkut amadi India team kasar kangkut ka sanagani Yumthangnana laiminari balaibak India Manipur amadi Mandle ani asi yamna nungsi chanana laiminanaba community through sports haiba teamda Manipur Sangai Festival gi saruk ama oina tha sigi tang kunmanga amadi kuntarukta Khumul Lampak Sports Complex ki main stadium da Mandle women football team amadi Manipur women football team anina sanagadoriba friendly match asi Manipur da khunda minariba praja section khudimangna miyeng tabiduna football masara yokhatpada asawa mateng pangbiu haina youth affairs and sports ki director and Pravina appeal torli wapam masing asi Khumul Lampak Sports Complex tagi Mandle women football team hayeng ayuk more thunglaba matungda sanaroi sing mafam adudagi Imphal da purungnabagi lawba salamdaida director na phongdokhibani mioi marina saba reception of Mandle women football team at more asida youth affairs and sports department gi mursing NG Motilan team leader Ice Imo Athui Rongmai W Kamlini amadi CS Bina Sorina Mandle women football team gi sanaroi sing lauruna bangasi Imphal thadokre director and Pravin makhata na phongdokhibada tha sigi tang kunmanga gi ahubu numita Manipur gi chief minister and Birena friendly match asi hawdokani lebak ani gi nuksi mari phaganaba department asina siliba football match asi mapung phana pangthonaba honabada Manipur da leba parja section khudimuna mateng pangbiu haiba wafam sing phongdokhe football match kapten atana hayeng su Thailand dagi sepak takraw muthai gi team hayeng thungarani sepak takraw amsung muthai gi team si Khumul Lampak Sports Complex ta leriba indoor stadium amadi boxing arena da tarikh kunmanga tarukta friendly match pangthok chagani haiba friendly match sing asidasu Manipur representation na lakki dana ung thogat piu saruk ya biu habsi ai mayam thamjari Thasi ki tang kuntruk tegi kuntra phawba Rajasthan gi Gazner district Bikaner da pangthok kadoriba sahi tramri makhagi nupi masagi handball masana gi humphum doisuba national school games saruk yagadaba Manipur team gi nupi masa sanaroi taratruk amadi official ani ngasi Imphal thadokre and Manigun amadi El Gojendrona Manipur team gi coach amadi manager oigani Maitei ipa ipu salai inat khongun libalup misikol na sinduna ngasi dagi Khumul Lampak Sports Complex Manipur Sangai Festival ga mari lenana indigenous games ki martial arts ki exhibition pangthokre Manipur Legislative Assembly gi speaker Y Khemsan Youth Affairs and Sports Department gi director and Pravin Namadi misikol gi president LC Somarendrona thoram mapusing oike thoram masiga mari lenana Manipur gi nat ki oiba masana martial arts utuna miyam gi punging singsinki Thagastari makatana sanabagi pau kharaga amuk lobise Jiribam Yoga District Committee sem nabagi mifam pangthokre mifam ajuda tongan ba mahila yoga samiti singemiyo manga mangana saruk yakhi Jiribam District Yoga gi oiba District Committee ama sem nabagi pandamda member kungani toy amadi advisor aniso hapki Advisor District Committee ke SS Biren Singh Khanbalwena Advisor MPYSK ke Zubati Devi Buyana Balaitana Khan Kebagalwena yoga gi sanavi santi pata supang thokhi
Kumnapan Suba Junior Boys Inter-District Football Tournament Signata Teta Nipan Ki Manager Singi Meeting November Kungatarta Pangtokani Toram Adu November Kungataret Ki Nungtilpung Amataba Matamda Amfagi Opista Pangtolagani hiding. Lagdiba November Ki Tang Kungamanga Amasukun Ngatarukta Kumalampa Main Stadium the Pangtokadoriba Ahanba Mandale Manipur Women Football Exhibition Mesta Mes Official Singh Ogadaba Singh Kangat Kray CI Kailani Sanuna Mes Commissioner Aduga Referee Oina E Devla RD Ringdinglum L Kevisna L Thoibi L Somati Amadeti S Biki Sanu Bukhale Haina Amfan Hadora Pocherol Amana Kangalakle Lagriba December Taraga Mari Degi Tramanga Faba Odisha Kabati Association Sinduna Pangtoko Ribani Pumari Suba Junior National Kabati Championship for Boys and Girls Sarup Yagadaba Nupama Satra and Toy Muslim Pima Satragan in Toy Team Kosama de Team Manager Singh Kangatle Kangalaba Singh Association report on Kangalakle Manipur Master Athletic Association member Singh Lakteba Tangkungum de Kungamanga Fabugi Manung de annual renewal fee Bitok Naba Association Asige Convenant Hador Pocherol Amana Kangalakle Howzik ngasi nomagi oikiba inga sagi Paulo bisi. Ngasi gi oikiba inga sagi Pauda ICAR lampel patagi pirpa paugi matung ina ngasi gi khwaidagi sakiba Celsius degree 36.8 khwaidagi ingba Celsius degree 10.3 Nuksitaya wising maligisang ayukta sa damat putara nuktilda sa dani pumanga oike. Ngasi nong sukide. Hauzi loishalakpada maruweba pau amuka hanaw. Tongan campaign Singa Memorandum of Understanding Kuntraga Mapan Kuyak Pinaduna Northeast Development Summit Loisin Craig. India के प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस अमसुंग INA की लेखितब लामी सिनिकाय खमनब उठ्रे NSNIM अमदी इंडिया गवर्नमेंट अनि की मरकता इनकिब फ्रेमवर्क एग्रीमेंट की वारोल मणिपुर मियाम दा खंगनबा भारत की प्रेसिडेंट मणिपुर प्रदेश कांग्रेस कमिटी ना तक्सिन ख्रे अमसुंग तरामथु सुबह मणिपुर पोलो इंटरनेशनल इंफाल की पोलो ग्राउंड दा होख्रे मणिपुर के सानुरे सिंह सेब इंडिया टीम बी ना इंग्लैंड बुनिपान अहुम द थोइख्रे Ngasigidi ISTV ni pijaba pau matang asida loizare miyang tabiri bamayam pun namapusu amukahanak kurimzari.